del Club Deportivo Castellón, marca Julio. ¡Julio! Gol del Club Deportivo Castellón, marca Jesús. Jesús, Jesús de Miguel. Sergio. Gol del Club Deportivo Castellón, marca Sergio Dueñas. Sergio Dueñas, Mollita.